Kamus Apa Betawi. sih ini? Gua rawas-rawas gua ngeliatnya nih. Udah retro ini namanya. Susah begini baca. Tuh, lu Abang apa sih? Ini gua baca rawas-rawas ini nggak kelihatan. Lah kita mah emang udah U-nya. U. Kayak rawas-rawas. Iya. Dibaca aja. Kudu ngeker banget gua rawas-rawas nggak tuh lihat tuh. Pantesan. Pantes gimana kamu rawas-rawas? Iya. Itu balik. Oh, Oh, Baru bener. maklum kan mata gua rawas-rawas. Baca lagi Ini dah. coba ini ya apa sih bacanya nih? Rawas-rawas gua ngeliatnya. Mau apa sih? Lah, Bang, lu masa lu rawas-rawas juga kayak gua? Kagak. Lu kan masih muda. Rawas mah kagak. Iya. Masa saya berdua, aku usah baca. Astagfirullahaladzim, itu mah lu buta huruf. Aduh. Yang penting masa tahu huruf A berdiri ke atas. Ya.